Azul imannayen d timannayin ɛezzanin n uɣawas n tiram. Lliɣ rad aɣ-d yiwen dru awal fi lmawḍuɛ lli dar tazdayt s tiremt n ddat ula tin ṛṛuḥ. Tiremt n ddat lliɣ ra nissan imik f unwal amaziɣ, d tiremt n ṛṛuḥ lli nettafa ɣ udlis ittuqeddasen. Tiram-ad lla ɣ-issimɣuren ɣ liman, ar aɣ-ttṛebbunt f lafɛal d laqwal fulkinin. Ad ken-ajjeɣ ɣ isizwur d ultmat-nneɣ Tanirt, ad nẓer ma d aɣ-d-tessujad i ɣass-ad. Tanemmirt-nnem ultma Tunarust. Imannayen-inu ɛezzanin, tiremt n ɣass-a tga-tt afullus s ddɣmira, niɣ d afullus iḥemmren. Ra neḥtijji yat tẓalimt igerrḍen ɣika, yat tarrebṭaṭ n lqezbur, ra neḥtijji lɛeṭriya qezbur ḥbub, ra neḥtijji imik n tisent d imik n tiskert, ra neḥtijji skenjbir, ḥerqum abeldi, d lɛeṭriya n ufullus niɣ d lmruẓiya n ufullus. Ɣ umezwaru ra nebdu s imik n zzit tabeldit, as-tga ɣ lkamila. Ra n-gis ffiɣ taẓalimt lli bbiɣ f imik d imik. Ṣafi. Ra fell-as qqneɣ. Sserɣeɣ-as lɛafit, ǧǧiɣ-tt tecḥar ɣir s imik. Ɣilad rad ujadeɣ tcermula lli rad geɣ ɣ ufullus. Rad zwareɣ qezbur ḥbub. Ḥerqum abeldi. Tisent. Yat lmelɛqet n lɛeṭriya n ufullus, lmruẓiya n ufullus. Imik n skenjbir. Yat lmelɛqet n tiskert iḥukkan. Ɣilad rad daɣ zaydeɣ imik n zzit ɣi. Rad zaydeɣ imik n waman. Rad semmasseɣ maya kullu s ufus-inu. Rad semmasseɣ aẓalim. Ɣilad rad cermleɣ afullus, ad as-skecmeɣ lɛeṭriya-ad mezyan. Abezzir-nnes ɣikad, kulci ad t-nessekcem s lɛeṭriya-nnes mezyan. Ɣilad rad as-t-nass s ifili xas lmakla. Ṣafi. Taẓalimt tid tecḥer. Ad nsers tafullust. Rad zideɣ imikk n waman i la traya. Ad ten-nzaydeɣ ufullus. Ad nzaydeɣ tarrebṭat n lqezbur jjneb. Ṣafi, ra fell-as ar d-iwjad imikk n tasa lli ɣid iɣaman. As-tebbiɣ tantat imikk d imikk. Ṣafi. As-tt-in-zaydeɣ bac ad tnu tɣmira n ufullus. Ɣilad ra fell-as qqneɣ, jjiɣ-tt a inwa s lxaṭer-nnes. Ɣilad ra d-itun tujad lɛaṣir lli ɣad d-ismun. Timannayin-inu iɛezzanin, ɣilad rad sgeddiɣ lɛaṣir lli ɣ ra teḥtijjiɣ. Yat talbanant, tabuɛwit, tateffaḥt. Ad ten-sneqqiɣ. Rad tent-bbiɣ s ɣikka. Ad d-awiɣ lkas n lmakina lli ɣ rad ɛṣreɣ lɛaṣir, ad gis geɣ tteffaḥ d lbanan d tbuɛwit lli asen-bbiɣ. Rad geɣ yat lmelɛqet n sanida, ɛla ḥasab ddawq. Nekki giɣ-as ɣir yat lmelɛqet. Rad zaydeɣ lḥlib. Ṣafi. Ad tt-geɣ lmakina tezḍa. Lɛaṣir yujad. Tafullust ad tqerreb ad tnu, ad diwen temmegger lweqt lli ra s-tt-in-geɣ ɣ uferran, iɣ as-geɣ imikkik n tmudit ɣ ufella, ar d-tḥemmer, ilmma di nemmaggar. Timannayin-inu iɛezzanin, tafullust hati giɣ-as imikk n tmudit, gix-tt-in ɣ uferran alliɣ tḥemmer yan imikk. ṣaybeɣ ɣas imik n lefrit. Lehrisa ra s-tt-geɣ ɣ lḥamḍ, ra s-zzuqeɣ afullus. Amma ddɣmira hati tujad, ad as-qqneɣ. Ɣila rad as-geɣ lefrit. Ad as-geɣ lḥamḍ ṣṣiyer. Ra s-t-bḍuɣ f snat twal. Xwuɣ-as-d lqelb-nnes. Ɣilad ra s-t-in-ɛemmreɣ s lehrisa. S-t-geɣ jjneb ɣika. Ṣafi. Talḥamḍt-ad lli iɣaman. Ula nettat ad as-neqqiɣ lqelb-nnes. Ṣafi, ad as-t-geɣ jjneb-nnes ɣika. Aɣrum n uferran, lɛaṣir yujad. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣass-a ɣikad ad tga, afullus iḥemmren ɣ uferran d tɣmira-nnes, nga-yas imik n lehrisa, lɛaṣir lli ɣ nga lbanan, tteffaḥ d buɛwid d leḥlib d uɣrum n uferran. Ad awen-tig tadusi. Tanemmirt ultma-tneɣ Tanirt f tiremt-ad n ɣass-ad lli aɣ-tessujad. Ar nettmenna-yakent teɛjeb imannayen d timannayin-nneɣ, teg ṣṣaḥt i willi tt-id-skernin. Ur ta daɣ diwen nemsafaḍ, riɣ ad daɣ diwen sawleɣ xef yan lmawḍuɛ daɣ issuhemman, lli dar tazdayt d lmakla n ṛṛuḥ neɣ d lɣada ṛṛuḥi lli as-nettini s tutlayt n taɛrabt. Lmawḍuɛ-ad iga-t lfayda n uẓum d tɣarast lli ɣ imal udlis ittuqeddasen a sers nesker lɛibada-yad. Acku lɛibadat kullu gant lmakla n ṛṛuḥ, ɣikelli tga lmakla tin ddat. Uẓum ay aytma d istma iga yat lɛibada lli bedda illan, ar sas-ttuṣṣun lanbiya kullutn, zund iɣ neɣra adlis ittuqeddasen neɣ lɛahd lqadim, ar gis nettafa mas d kullu lanbiya is askaren lɛibada-yad ar sas-ttuṣṣun lqawm-nsen. Walayenni ixaṣṣa-yaɣ a nissan mas d uẓum is ur igi ɣar a naẓum f lmakla d waman. Uẓum iga kraygat lḥaja lli mu neffal lweqt-nnes i lɛibada n Ṛebbi. Zund mumkin a naẓum f kra n lɛadat lli neskar nemyar-tent, zund ɣilad nit mumkin a nekkes tizi lli nakka i lxedmet, najj-tt i lɛibada n Ṛebbi. Ɣikkan d tiremt, ɣikkan d iḍes, d kullu zund tiɣawsiwin-ad. Wayenni mas daɣ ittmeyyiz uẓum ɣ udlis ittuqeddasen, annahu ur aɣ-iḥeddid kra n lweqt lli ɣ ra nettaẓum. Nettan yujja-yaɣ lixtiyar a nesti tizi lli nra a naẓum. Acku lɛibada n Ṛebbi ixaṣṣa ad teg lixtiyar, d ixaṣṣa ad darneɣ tekk lirada d lmubadara, acku xtad ad aɣ-immalan liman-nneɣ is iṣḥa. Tili yat tɣawsa yaḍnin tettuhemma bahra, iga-tt mas d uẓum-nneɣ ixaṣṣa ad gis ilin kra n ccuruṭ bac a yeg wad ittuqbal neɣ dar Sidi Ṛebbi. Ccuruṭ-ad rad asen-nesfeld ɣ tifawin-ad. Iɣ taẓum, ad ur tgem zund lmunafiqin lli kersen inig-nzi feqɛan f ad sbayyen i medden is aẓumen. Lḥeqq ad awen-ttiniɣ, ɣwin ha nnumẓen tiɣraḍ-nsen. Amma kiyyi, luqt nna taẓumt, tessirdt udem-nnek, tezɣurt ixef-nnek, f ad ur tesbayyent i medden is taẓumt. Walayenni baba-k lli illan ɣ tentla a mi ra tbayyent. Acku baba-k lli ittannayen ma intlen, nettan a rad ak-ifru. Ɣikelli mu nesfeld, aytma d yessetma, iɣ naẓum ixeṣṣa a naẓum s nniyt, naẓum f ad aɣ-ijaza Ṛebbi. Ad ur nettaẓum f ad ttinin midden mas d is nga wid ṣleḥnin. Daggi ɣ ur ittbayyan is naẓum ula ar nemmal i midden mayan. Acku lqasd n lɛibadat kullu iga-t a nsers netqerrab i Sidi Ṛebbi. Mayan af ayɣ ixaṣṣa a gin-ɣ ur yili rriya d lkibr d lɛamal nna nesker, ad t-nesker f udem n Ṛebbi. Aytma d yessetma, unck ad tella tseddit-nneɣ n ɣass-ad, nerja a gis tawim lfayt, ar tiklit yaḍnin iɣ t-inna Ṛebbi.